Phalaphala FM FM ri na nwi misi yoṱhe. Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. O ri ndi zwa ndeme uri a sumbedze vhaṅwe vhaswa uri zwi a konadzea. Ndi ngazwo ene o ri u dzhena nga ngomu studio a tshi ya lwo thoma o fara 20 rand a sa ḓivhi na zwori musi a tshi bva u ḓo tou zwi itisa hani. A ri miloro yanga i ḓa phanḓa. Hoyu aye ra dzula naye ṋamusi muthetshelesi wa Phalaphala FM u tou vha muṅwe wa vhanzhi vhaswa vha fhano hayani Venḓa vhane vho ri sumbedza sa vhaswa uri zwi a konadzea. Ḽo kovhela muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa nga dzina ndi pfi Miss P ndi tshi ri kha ri vhe ro ṱo bva zwino u swika tshitoro awara ya vhuṱahe. Ṋamusi ri a guda sa vhaswa, ri a dzhena kha nḓowetshumo dzo yaho nga u fhambana. Ṋamusi ro kavha milenzhe kana ro tou swika zwavhuḓi vhuḓi ra tou ḓigeḓa hangei kha nḓowetshumo ya zwa muzika uri vhone vha kone u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo na uri vhone vha ḓivhe uri ṋamusi ro dzula na nnyi. Vha songo takuwa kha vha dzule henefho uri vha kone u pfha uri uyu we ra dzula naye ndi nnyi. Vhone kha vha shumise YouTube vhe vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanu misi yoṱhe kana vhe kha Facebook vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe. Ri dovha hafhu ra vha hone kha www.phalaphalafm.co.za kana kha SABC Plus. Arali nda nga ri ro dzula na una riṋe ra amba ni vhunzhi ha vhathu vha nga ri Miss P ni khou amba nga nnyi, mara arali nda nga ri ṋamusi ri na una Rams vhanzhi vha ḓo ri oh ri khou mu ḓivha, ri mu ḓivhela u ḽa kotini, ri mu ḓivhela muzika wavhuḓi. Ndi ene e ra ḓigeḓa nae kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Una ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ndaa, nṋe ndo livhuwa u ṱanganedziwa nga nḓila yo nakisaho badi. Ndi khou livhuwa nga maanḓesa. Ndi tshi wa Phalaphala FM na vhone tshifhinga tshavho tshi ḓo swika uri vha kone u mu vhudzisa tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tama u mu vhudzisa tshone kha 086 000 2503. Ndi khou ḓo ri thome vhutshilo murahu musi ni tshi kha ḓi aluwa ni kha ḓivha muṱuku. Ndi ḓo ḓivha zwori una no vha ni ṅwana ḓe, no vha ni tshi funesa u ita mini zwenezwi ni tshi kha ḓivha muṱuku? Nṋe ndo vha ndi tshi ḓi funesela badi u vhala na u vhona TV nga maanḓesa zwipopayi nda tshi zwi takalela nga maanḓa. Ndi henefho he nda pfha ndi tshi pfha milaedza ino uri you know you can be whatever you want. Ndi khou balelwa u tologa heyo statement. Uri muthu a nga kona u vha tshiṅwe na tshiṅwe tshine a ṱoḓa. Exactly. So na vhabebi nga hanefho vha kha ḓi mbudza na u nṱuṱuwedza nga nga honoyo mulaedza. Ha vha uri no uri ndi swika kerekeni ra ri okay una ḽi fareni ngo ralo thetshelesi wa Phalaphala FM kha ri thome ro rengisa musi ri tshi vhuya ri isa phanḓa na una ri pfha uri zwa zwi khou tou itisani musi a tshi kha ḓi aluwa hafha hayani kha ḓi vha muṱuku. Zwo luga tshigwada tshanga, zwa zwino ndi tshifhinga tsha mutambo wa vhuvhili. Yo, mugudisi, vhone hafhu. Tshavho, tshavho, ri fanela u ita nḓowenḓowe nnzhi uri ri kunde. Samusi u kunda zwi tshi ṱoḓa maano na tshumisano kha vhatambi, lwendo lwavho lwa mutakalo nalwo lu ṱoḓa u dzudzanyiwa na u ḓifunga. Fhano ha Men's Clinic International, ro ḓa u vha thusa u maanḓafhadza mutakalo wavho. Kha vha vhe tshipiḓa tsha tshigwada tshi kundaho vha thome lwendo lwavho lwa vhutshilo ha mutakalo. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 086 036 2867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Tshavho, tshavho, ri fanela u ita nḓowenḓowe nnzhi uri ri kunde. Samusi u kunda zwi tshi ṱoḓa maano na tshumisano kha vhatambi, lwendo lwavho lwa mutakalo nalwo lu ṱoḓa u dzudzanyiwa na u ḓifunga. Fhano ha Men's Clinic International, ro ḓa u vha thusa u maanḓafhadza mutakalo wavho. Kha vha vhe tshipiḓa tsha tshigwada tshi kundaho lwendo lwavho lwa vhutshilo ha mutakalo. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 086 036 2867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Ye mbo ḓi ro ita ya fumi minete ndi bva kha awara ya vhumalo ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe. Arali u hone vho vulela zwino radio a vha thulenga a ri tu to swika vhudzikini dzikini hangei vhukatikati ha hoyu muyeni e ra dzula nae kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwi amba zwori vhone a vha ngo lenga, kha vha to ḓigeḓa vha dzule zwavhuḓi u fana na riṋe vha kone u pfha vho uri na uyu muyeni ane nda vha nae kha ḓuvha ḽa ṋamusi o swikisa hani hafha hune a vha hone. Ndi khou amba nga Una Rams uri vhone vha kone u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo kha vha shumise 086 0002503 kana vha ye kha Facebook vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe kana vha shumise X vha vha ṱoḓa Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe. Mthetshelesi we ri live vha to ri vhona zwavhuḓi uri ro dzulisa hani musi ri tshi ro ḓigeḓa. Una na ni tshi kha ḓi ri ṱalutshedza uri musi ni tshi khou aluwa no swike he na pfha hu tshi pfhi muthu zwi a konadzea uri a kone u swikelela tshiṅwe na tshiṅwe tshine a khou ṱoḓa tshone vhutshiloni hawe. Yeah. So ra mbo ḓi ri ri kha ḓi dzhena hanefhaḽa Salvation Army ha vha hu na khwairi. Nṋe nda kha ḓi vha muṱuku mara ndi tshi zwi funesa badi ndi tshi nyaga u vha ndi khou participate. So nda tshi ḓi dzhiela crate heiḽa ya coke nda ima nṱha hayo nda imba na vhasidzana ngori ipfhi ḽa hone ḽa sathu ḽa sathu to breaker so nda sathu vha na base. Mara ndi hone he nda guda nga ha muzika nda pfhesesa uri ngori wa tshi shumiselwa u luvha kerekeni muzika wone u related na feeling so na ṋamusi ndi tshi ita muzika kana ndi tshi ṅwala nyimbo ntswa ndi vha ndi khou pandamedza heyo feeling. Hone vhutshilo vho nga nḓila ḓe musi ni tshi khou vhambedza na zwino na musi ni tshi vho ḓivhiwa nga ḽifhasi ḽoṱhe? Una ni tshi kha ḓi tou pfhi una ni sa thu tou duma, hu na phambano ḓe kha vhutshilo ṋamusi na vhutshilo he ini na vhutshila kale musi ni sa thu tou thoma u ḓivhea? Ah, ndi ḓi pfha unga ndi kha ḓi tou vha honouḽa muṱhannga muthihi ene ono tou hula nyana ono tou vha na ndebvu nyana ṱhaṅwe ah, mara ndi kha ḓi funesa zwezwi zwithu zwa science eh, ah, ndi hunzhi hune nda ḓo ya ndi, ndi kha internet ndi tshi researcher zwithu zwiswa zwo no khou wanulusiwa ah, but na zwezwo zwi ḓi informa muzika une nda khou ita na ṋamusi eh, ndi kha ḓi vha muṱuku nda tshi funesa u dzhaiva ei ṋamusi mara a zwi tsha tou ita Ah, mara ni mara sa mbo a tsha ṱuwa- tenda mara ni sa tou ṱonḓa thoma na ri a dzhaivela ḓo ka thoma nda zama nyana something no lutshila makwarela kha Ee. vhabebi vhane vha vha vhadededzi Ee. kha ri ḓo lavhelesa uri u vha havho vhutshiloni haṋu vha vhadededzi vho shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha una Rams ane ra khou mu vhona ṋamusi. Eh, tshihulu ndi tsha uri vha tshi dodombedza uri eh, education ndi yone ya phanḓa ine ya ranga phanḓa ende eh, na kha nṋe zwa ita uri ndi zwi dzhie serious. Ah, tshikoloni nda tshi nda ndi tshi kona sha u swika na uri kha matric ndo ndo swikelela na kha top 30 ya ya province um, but uh, sa zwezwo na musi ndi tshi ya varsity nda ndi na idea ya uri nda khou ita mini um, ende ndi wanulusa uri zwe nda gudela zwone zwi thusa nga maanḓa ri tshi vho uh, ita dzi process dza dza business ya muzika mm. so yeah. A zwo ngo leluwa uri vhabebi vha to tenda zwavhuḓi muthu a tshi ri nṋe ndi funa muzika mm. nga maanḓesa vhabebi vhane vha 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 tshi khou dombo kana vha khou tou dombotedzela zwavhuḓi uri muthu kha ite mafhungo a pfunzo mm. Zwi amba uri ini no shumisa u vhalesa nga maanḓesa uri ni kone u itela uri vha songo to hanesa musi ni tshi ḓo ita zwa muzika. Ee, vho ḓi sumbedza vha vha na concern nyana ya uri ni tshi vho nyaga u ita zwa muzika na zwo dzhaiva ni ḓo ni ḓo kona na u u isa phanḓa no wana maraga dzavhuḓi eh nda vho ḓo to ḓi imelela vho na nṋe nda ri a vha mphe chance ndi ndi thome ndi ḓi sumbedze uri ndi nga zwi kona na na ngoho nda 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 tea u maker sure uri bugu dzi kha ḓivha correct kana dzi kha ḓivha right na uri ri tshi ita muzika nahone u khou tshimbila nga ngona uh, zwa zwa ḓi thusa vho uri maraga dza sa khou vhuya dzo tsa uh, vha kona u pfesesa uri hai ri nga ni sapota na ngoho. Afho ndi musi ni kha ḓi vha sekondari? Yeah. Khezwiḽa ni a phasa no shuma zwavhuḓi nga maanḓesa kha maṱiriki na vha ni tshi vho ya magudedzini a nṱha mm. he na swika na dzhena UP. Yeah. Ni tshi swika ni tshi dzhena UP ndi ngani ni songo nanga zwa muzika no nanga iṅwe course hone course ndi ifhio ye na nanga yone? Eh, ndo ya nda vhala computer science uh, kana u gudela computer science nṋe vho nda tshi tovha na khani nyana ndi tshi pfesesa unga hai ndi nga si kone u gudisiwa zwa muzika zwa muzika ndi zwithu zwine zwa to tea u bva nga ngomu uh, hu no uri nda kha ḓivha muṱuku ndi sa ḓivhi zwinzhi mm. uh, mara zwino ndo no aluwa ndo no guda uri uh, zwi a ḓi gudeliwa hu na zwithu mm. zwine wa nga pfesesa uri u kone u amba na vhaṅwe wa vha wa, wa ita uri vha pfesese uri u khou ri mini uh, nga luambo lwonolu lwa muzika um, but yeah thi pfhi ndi khou uh, regreta uh, you know decision ye nda i dzhia ngauri uh, zwo ḓi thusa nga maanḓa uh, ndi pfha uri zwi vha zwi khou tshimbidza tshimbidzana eh, zwi a tshimbilelana yeah. Ni nga ri na ini ni wela kha vhaḽa vhathu vhane na nga ri ndo ya nda vha dzhenela vhabebi vhanga computer science nda vha ṋekedza eh, degree yavho nṋe zwa zwino ndi khou ita zwine nṋe nda khou funa zwone kana ni kha ḓi ri hai na zwone ndi khou ḓi zwi funa zwoṱhe? Zwoṱhe nda ndi khou zwi takalela uh, na yeyo degree ndi yanga na na zwa dzi computer vha sa zwi pfesesi ho zwezwiḽa zwine hayani u ḓo wana computer sa khou shuma kana mm. printer ya sa khou printer pfi u na u ḓo zwi ita ngori ndi wa dzi computer so vha sa khou zwi pfesesa mara um ndi tovha tshilidzo tsho uri vho ḓi ntendela nda ita zwine nda takalela zwone mm. Ndi zwa ndeme hani uri vhabebi vha sapote vhana vhavho kha zwine vha khou funa zwone ni tshi khou ita tsumbo nga ini muṋe? Ndi zwa ndeme nga maanḓa uh, ndi pfha unga ngavhe ndi sina heyo support yo no khou bva hayani mm. uh, nda sa ḓo ḓi pfha ndi na uh, confidence yo uri ndi nga ya nnḓa shangoni mm -hmm. eh, nda ita zwine nda nda kona zwone mm. yeah. Khezwiḽa na fhedza tshikolo ndi lini he na to zwipfa zwo ri zwa zwino ndi na vhuṱanzi ho fhelelaho ngauri thi afha murahu na ni tshi khou ḓi ita zwa muzika ni tshi khou ḓi ita na zwiṅwe ni khou ḓi ita na zwa tshikolo ndi lini na to zwipfa zwo ri zwa zwino ndo to dzhena tshoṱhe thi thi tsha ṱoḓa u pfa tshithu zwino ndi khou dzhena kha mafhungo a muzika ndi nga ṅwaha ufhio? Ah, ndi soko pfesesa unga u bva tshetshiḽa tsha musi ndi kha ḓivha tshikoloni. Zwo namba zwa pfala unga ndi khou dzhena henefho ndi first year, ndi hone he nda ḓivhudza uri ha ndi khou zwi dzhia serious, ndi ḓo ita career ngazwo. Mara na ṋamusi ndi kha ḓi shuma mushumo honoyo wa ofisini, and ndi kha ḓi isa phanḓa no isa phanḓa na career yanga ya muzika. So yeah, like ndi soko pfhesesa unga ahuna need yo choose arali u tshi nga kona u isa zwithu phanḓa, nga maanḓesa ngori heyi department ya arts zwi a konḓa uri muthu a ḓi wane ono bvelela. So ende ndi zwithu zwi no dzhia tshifhinga, ende nṋe ndi a pfhesesa uri ndi khou nyaga uri ḓi wana ndi kha situation iḓe before ndi tshi ḓivhudza uri ndi khou zwi ita full time. So nga zwiṱuku nga zwiṱuku ndi khou isa phanḓa, ndo farelela zwe zwine nda funa, ndi tshi pfhesesa uri ndi na vision yone nda khou nyaga u ya hone, and ndi ḓo swika. Kha mafhungo a muzika, ni tou ṅwala muzika kana ni tou lora, ni tou fhiwa, ni tou ṅwaleliwa, zwi tshimbila nga nḓila ḓe hafha kha Una Rams? Zwi ḓi itwa nga muthu a khou humbula. Na inwi Miss P hanefho no fanelwa, ni khou fanelwa nga maanḓa khaladzi anga. Livhuwa. Ndi khou livhuwa. Nga vha no ḓi dzula fhasi na ri hai ndi nga to vhea heiḽa dzhini na heiḽa top zwavhuḓi. Zwi ḓi itwa nga zwezwo. Wa ḓi wana wo sokou dzula ha sokou ḓa melody kana maipfi ane muthu anga panga kha luimbo. So zwi ḓi tonga humbula tshiṅwe tshifhinga zwi soko pfala unga a si iwe muṋe wo to ṋewa. Kha luimbo lwo thoma hovho na ni khou humbula nga mini lwo to thoma thoma? Luimbo lwo to thoma thoma nda na vhakomana vhanga ri tshi ḓi funa zwezwo zwa dzi Backstreet Boys. Ri khou pfhesesa unga ri ḓo vha zwine vha zwi vhidza nga tshikhuwa vha ri ndi boy band. So ndi vhaṱhannga vho ṱangana vha ita group kana tshigwada, vha ṱangana vha ḓa vha ita nyimbo. So nda ḓa nda ṅwala rap yanga yo thoma, and mara hazwiḽa nda khou nda khou zama zama ndi kha ḓi humbula na mara ṋamusi. Mara ni ḓo ri fha chorus thi mbekanyamushumo isa swika magumoni ri pfhe uri zwa zwi khou tou itisani musi ni tshi kha ḓi tou thoma. Hai, vha ḓo pfha zwa ṋamusi. Hai, hai, ri khou ṱoḓa u thoma na murahu na uri vhaṅwe vha kone u ṱuṱuwedzea vha zwi pfha uri hai. A ri nga ḓi. Okay. Ri ḓo ya murahu mthetshelesi wa Phalaphala FM a ri imbele chorus ya luimbo lwo tou thoma. Kha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo mthetshelesi wa Phalaphala FM, fhedzi kha ri thome ro rengisa ra vhuya zwone zwino sikale. U dzula vha tshi ḓivha balantsi ya TV ḽaisense yavho zwino zwo no leluwa tshoṱhe. A hu tshena u ima kha miduba na u rwela luṱingo. Kha vha sokou SMS nomboro ya ID kana ya akhaunthu yavho ya TV ḽaisense kha 44210 vha ḓiwanele tshikhala tsha u ṱola zwi mulayoni nga tshihaḓu nahone zwo leluwa. Mbadelo dza SMS ndi dzo ḓoweleaho, hu ḓo shuma milayo yo tiwaho. TV licenses kha vha badele yavho vha ite tshanduko. Thimu dzine dza tamba kha ligi ya nṱha vha ḓivhudza uri ndi vhone vhone vhomakone vha mutambo wa bola, fhedzi hedzi dzine dza dzhiiwa sa thimu ṱhukhu a vha tendi u kundiwa. Tshiḽa tshifhinga tsha zwimangadzo tsho swika kha nndwa ya thimu dza 32. Heyi ndi khaphu ya miloro, ndi Nedbank Cup. Kha vha ṱalele mitambo ya Nedbank Cup 3 kha SABC TV channels na kha Phalaphala FM. Vha ḓo dovha hafhu vha i wana kha SABC Plus khathihi na kha sabcsport.com. Hashtag we love it here. Vha i ḓiselwa nga u ḓihudza nga SABC Sport. For the love of the game. Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. 20 wa minete ndi bva kha awara ya vhumalo, ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe. Na musi ro ḓigeḓa na Una Rams ane a vha uri mthetshelesi wa Phalaphala FM u a ḓivhea ngei kha dzi Grammy. Ri tshi amba dzina ḽawe ri a fanela u amba na Grammy, fhedzi u ḓo ri ṱalusela zwavhuḓi ngauri vhaṅwe vha amba zwino vhaṅwe vha amba zwiḽa, mara ngauri nṋe ro dzula naye namusi u ḓo ri ṱalutshedza zwavhuḓi. Na vhone mthetshelesi wa Phalaphala FM vha songo shavha tshithu, kha vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo kha 086 0002503. Ende thi tsha ṱoḓa u pfha muthu na muthihi a tshi khou vhusa nṋe musi ndo no takuwa naye uri ni songo mu vhudzisa uri mini mini, ngori thi hone hafha namusi ende ndi khou vhudza muthu muṅwe na muṅwe uri kha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo vha kone u muvhudzisa zwine vha tama u mu vhudzisa. Na zwine vhathu vha ḓo vha khou evhedzana, vhathu vha songo evhedzana, kha vha tou vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Una inwi zwiṅwe zwine vhathu a vha zwi ḓivhi ndi mafhungo uri na vha ni tshi ṅwala dzi zwirendo, ni tshi ṅwalela mukegulu zwirendo, zwa zwi tshi vha zwo ṱuṱuwedziwa nga mini? Hai, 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 hai. Ndi soko pfhesesa unga ndi kale ndi tshi dzulela u vha na lutamo lwa u ḓi expressa, ende ndi tshi ḓi isa phanḓa no u tshila vhutshilo hanga ndo ḓi wana nḓila dzo fhambananaho dzo ita hezwo zwithu. So ndi tshe muṱuku nda si hu na tshifhinga tshe ra ri kha class ya English ha sokou pfhi write a poem, nda wana ndi khou sokou takalela hezwiḽa zwithu kilasini, zwa namba zwa si tsha tovha zwa kilasini fhedzi, na hayani nda ḓi isa phanḓa nda nda ḓi ṅwalela dzanga. Ee. Ni tshi vha ni tshi khou ṅwalela mukegulu? Ya, zwinzhi ho vha u ṅwala nga ha zwe nda ndi khou ḓi pfhisa zwone na mukegulu vha to vha muthu we vha zwi takalela nga maanḓa vha ḓi isa phanḓa vha zwi printer no zwi printer a tonga vha kha ḓivha na faela ngei ine ya kha ḓivha na dziṅwe dza hone dzi poem. Dzi poem. Ee. Okay, hu na muṅwe muthu hafha thi ndi madekwana. Ndi madekwana? Oh, hai, nṋe ndi khou ri khamusi ri na vhathetshelesi thi ndi khou ḓo vhathetshelesi vha vhudze dzimbudziso. Yeah. Vhunzhi ha vhathu vha xela musi vha tshi swika magudedzini a nṱha. Na musi muthu tshi pfhi u a kona nga maanḓesa, ro ḓi tou mu vhona tshi ya kha vha khwinesa kha murole wa vhufumi na vhuvhili thi. Vha ri vha tshi swika ngei kha magudedzi a nṱha zwa swika zwa balangana nga nṱhani ha dzikhonani khamusi dzine vha vha nadzo na dzikhaedu dzine vha vha tshi khou ṱangana nadzo. Ino zwi konisa hani uri ni swike na muloro waṋu, ni tshi swika tshikhuwani ni fhedzise na digirii yaṋu, zwoṱhe zwi tshimbile zwavhuḓi naho hu tshi ḓivha na khaedu dze dza dzi hone, ngori ndi khou tama no fulufhela uri tenda no fulufhela uri dzo vha dzi hone dzikhaedu sa muswa. No zwi konisa hani? Ndi soko pfesesa unga ṱhaṅwe ngori ri Venḓa hu vha hu si tovha na zwithu zwinzhi, so muthu a tshi ṋewa heiḽa freedom a tshi vho swika hanefha makhuwani shango ḽi namba ḽa vha ḽo to ḽo vulea tshoṱhe. Yeah. Zwi a ḓa zwa kanganyisa muthu ane ndi lwa u thoma a khou zwi vhona. Ndi nga si zwi fhe vho na nṋe ho ḓivha na hafha na hafha he nda nyaga uri ndi ndi yo vhona, mara ndi tenda uri ndi nga nḓila ye nda aluswa ngayo ya itisa uri ndi songo to funesa vho zwithu zwo bvaho nḓilani. Ha vha na uri nda ndi tshi to ḓivha na uri ndi zwifhio zwine nda khou ṱoḓa zwone kha vhutshilo hanga, so nda tshi maker sure uri arali hu course ine ya khou like ri khou ḽa course sa zwine vhaswa vha zwi vhidzisa zwone, ndi khou fhedza mushumo une u khou ṱoḓea, ngori nda ndi na bazari no vha na bazari, so mushumo muhulu wo vha uri maraga dzi songo vhuya dza tsa u fhirisa iṅwe point. So zwa tshi nṱuṱuwedza uri ndi ise phanḓa na u vhala, na uri tshifhinga tshanga tshe tsha vha tshi tshanga tshi si tsha u vhala kana mini nda tshi tshi shumisela zwa muzika, ngori hovhe zwe nda vha ndi tshi zwi takalela zwone. So ndi soko pfha unga ndi zwezwo zwithu zwo zwo tsiaho ndi khou tshimbila nga nḓila ye ya ḓa ya ya nthusaho na kha vhumatshelo hanga. Ndi khou takalela nga maanḓesa uri no tenda uri sa muswa muṅwe na muṅwe dzo ḓivha hone khaedu. Mara nṋe ri khou takalela uri naho khaedu dzo vha hone ino kona u swikelela zwipikwa zwaṋu na kona u bva nayo digirii. Vhaṅwe zwipikwa dzikhaedu dzi tshi swika a vha bvi nayo yo digirii. Mia una ndi madekwana? Ndi madekwana avhuḓi. Ndi na u na hafhanoni u khou mvudza zwa uri vhone vha kha ḓi vha na faela ine ya vha na zwirendo zwawe. Ihina, ihina. Ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ah, ndo livhuwesa, ndo livhuwesa, ndo livhuwesa nga maanḓa yo. Na nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓesa. Khamusi kha ri tou thoma ri vule ri lavhelese uri musi u na tshi khou aluwa o vha ṅwana ḓe? Una a tshi khou aluwa o vha e ṅwana wa u fhumula. Ee, ndi vhona uri kha thoma hanefho, o vha ṅwana wa u fhumula, ṅwana wa u khuthala, ṅwana wo sa ṱoḓa dzikhakhathi. And another thing, o vha ṅwana ane a funa nga maanḓa u vhala zwa tshikolo nga maanḓa, o vha a focused nga maanḓa a tshi funesa zwa tshikolo, a dovha a funa na Mudzimu. Ya nga nga ṱhuṱhuwedzo yashu sa vhabebi riṋe ri funa Mudzimu, zwa zwino ro no tou vha na tshivhidzo tshashu ri vhafunzi, mara ndi vhona ungari nga ṱhuṱhuwedzo yeneyo yashu ya uri hayani ri khou tshila hani, ri funza mini vhana, una ndi muṅwe wa vhana we vha ṱanganedza u funa Mudzimu. Ee. Ṋamusi vha tshi khou vhona una o no swikelela izwi zwe a zwi swikelela, vhathu vhoṱhe vha vho mu ḓivha fhano ḽifhasini, ri tshi khou amba vho ḓi mu lavhelesa na ngei kha dzi Grammy, zwi sumbedza uri u khou shuma zwavhuḓi nga maanḓesa. Vha nga mu ṋea mulaedza ufhio wa ṱhuṱhuwedzo sa mubebi wawe shango ḽoṱhe ḽi tshi khou vha pfa? Mulaedza une nda nga ṋea una riṋe rambani ndi wa uri una riṋe ri ḓihudza ngae nga maanḓa, Nga maanḓa ngauri o dzhia maipfi ashu na ṱhuṱhuwedzo yashu ya uri vhutshiloni a nga si kone u tshila a si na Murena. U ri takadzela na uri musi arali o vhuya ngeno hayani, riṋe sa izwi ndo amba uri vhafunzi ha laṱi thabelo, u ḓo ri tshi ya kerekeni u ḓo ita zwezwi zwine ra khou ita, a ḓi hwala zwidulo na vhaṅwe a ita mini. Kha zwino o tou rali u ḓo vha a tshi khou ḓi involver na vhaswa vha kerekeni nga nḓila yeneyo. So ndi pfa ndi tshi ḓihudza nga maanḓa ngaye. O vhuya a ḓa na muṅwe manager wawe I think 2 years back a na show ngeno. Hoyo manager a tshi a tshi ri tshi ṱuwa hafha nda ri ndi ri itele thabelo. Hoyo manager a ri a ḓivha ndi khou kwamea. Every time una riṋe a tshi ya kha stage, ha gonyi stage a ya performer a songo ri kuvhanganya riṋe khonani dza uri kha ri thome ri rabele. So una riṋe riṋe ndi khou ri a songo laṱa Mudzimu wawe naho o no bvelela, mara kha ḓivhe vhubvo hawe uri u hune a vha hone nga thabelo na nga Mudzimu. Na riṋe vho musi arali a tshi vha na dzi show ri a si kone ra mu rabela uri Murena kha vha vhe na u na riṋe kha zwezwo zwine a khou ita zwone. Ene muṋe a tshi amba ndi songo la pfisesa, ene muṋe a tshi amba uri mma daddy nṋe a thi mufunzi sa vhone nga ane nda ima kha pulpit, mara muzika wanga ndi vha ndi tshi khou funza in my own way nga nḓila yangavho. So ndi hezwo zwine nda nga amba nga una riṋe Rambani. Mia una ndi khou livhuwa nga maanḓesa tshifhinga tshavho, vha ḓo vha na madekwana avhuḓi. Ndo livhuwa nga maanḓa. A vhudziwa una riṋe ri a mu funa nga maanḓa, ri ḓo U khou ita vha naye. Na nṋe ndi a vha funa Eya. mami. Nahone musi na khou mu amba na papa, hoyo muthu tshikhathi tshiṅwe tshine nda nga fhulufhedzisa ngatsho, u na mbilu ya lufuno na u ṋea nga maanḓa. Ha, ri khou livhuwa nga ri khou livhuwa nga maanḓesa, ri khou livhuwesa nga maanḓa. Una mma vho amba ke nga ri mini? Nda ndi songo zwi lavhalela. Vhathu vha khou ḓi dzi vhona tshifhaṱuwo tsho no tou tshena tshoṱhe. Ya no ndi ndi mme anga houḽani vhone muthihi fhedzi. Ndi vha funa nga mbilu na muya. Vho amba mafhungo manzhi nga maanḓesa, vho amba mafhungo a ṱhuṱhuwedzo. Zwiṅwe nda ndi tshi khou vhona ungari ni khou tshuwa uri ah mathina vha zwi ḓivha hezwi nga nṋe. Nda soko tou tshuwa ndi to ḓivha uri ndi mufunzi ende vha a amba. Oh, zwino a ni ngo humbulela tshifhinga uri eh havha vha nga ḓi amba u swikela mbekanyamushumo i tshi swika magumoni. Yeah. Mtshidzi wa Phalaphala FM kha vhe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo kha vha shumise 086 0002503 uri vha kone u vhudzisa tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tama u vhudzisa una. Vho amba mafhungo o ṋea, mafhungo o vha na mbilu yavhuḓi, mafhungo uri ni funa nga maanḓesa Mudzimu. Kha ri ḓo lavhelesa uri lutendo lwaṋu no u tenda kha Mudzimu zwi tshimbilelana hani na heyi nḓowetshumo ine ya na vha khayo, zwi thusa nga nḓila ḓe una Rams? Ndi soko vhona unga ngori a thi ngo sainiwa, a thina riṋe ro tou thoma label yashu sa zwezwi ndi bindu, and vhanzhi vha re na bindu vha nga ḓa vha ṱanziela uri a zwo ngo leluwa, and ndi soko pfha unga a si nga maanḓa anga fhedzi kana nungo dzanga. Ndi dzi ndi zwi amba na kha luimbo luṅwe ndo pfhi ndo livhuwa uri na Given the Chief, mara soko pfha unga ndi ndi dzedzi thabelo dzanga na dza mme anga dzine dza dza nkonisa. Yeah. Fhethu hunzhi hune ina dzhena hone vhathu vhanzhi vha vha tshi khou lavhelela u sedza uri ṋamusi no ambara mini. Kha ri ḓo lavhelesa uri kuambarele kwaṋu ku ni shumela nga nḓila ḓe kana ni vha ni khou lingedza u rumela mulaedza ḓe nga kha kuambarele kwaṋu. Ni muthu wa dzi fashion nga maanḓa. Nṋe ndi siko tenda uri muthu a ḓi wana o ambara zwavhuḓi u a ḓi pfha a ḓi pfhesesa, so labi ḽi tea u dzula ḽi hone na uri ndi soko ḓi vhona unga ndi muthihi wa vhatambi honoyo kha kha zwipopai, so that's why ndi tshi funesa u tambisa mivhala na mini. Honeha ḓuvha ḽithihi ndi siko tama kana lutamo lwanga ndi lwa uri ndi vhe na zwipopai zwanga vho nṋe na nṋe muṋe. Zwine zwa ḓo vha zwi tshi khou tou sumbedza una Yeah. na kutshilele kwawe. Yeah. Ndi tshilisi wa Phalaphala FM, zwo tea uri na vhone vha vhe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo. Ndi nyaka u thoma nda lavhelesa nga hafhanoni kha X hune vha ngwana kha @msp_dj kana vha shumisa Phalaphala FM ri na misi yoṱhe uri na vhone vha kone u vha tshipiḓa tsha mbekanyamushumo. Ro no vha na dzimbudziso hafha una ndi na mbudziso ino khou bva kha Pfunzo Bele u bva Mudzidzidzi a ri ṋamusi ndi khou to ndi khou tou ṱuṱuwedza havha vhoramuzika ndi tshi khou ri kha vha shumese nga maanḓesa ngauri ri tshi aluwa ri a tama u nga vhone. Ni nga ri ṋea maipfi afhio u sumbedza nḓila vhaṅwe vhaimbi? Ndi nga ri tshikolo vho ni songo tshi litsha. Ndo takadziwa nga muṅwe no pfhi Zachi ane a vha murepa na ene u kona nga maanḓa badi, a vha kumbudza uri ene u khou ita vhudokotela a ri ni sa khou khakha. Zwi ḓi sumbedza uri hu na vhaṅwevho vho fara honoyo mulenzhe wo isa phanḓa na zwikolo, vha kha ḓi isa phanḓa no wana kana chasing after their dreams, u isa phanḓa no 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 wana miloro yavho. So arali na muloro ndi lutamo lwanga ndi uri muṅwe na muṅwe a ḓivhe uri zwi a konadzea. Ni songo vhuya na ḓi pfha unga a nina hetshi kana hetshi, ni thome na zwine na vha nazwo. Yeah. Ndi kha thandelano yaṋu ifhio he na zwi pfa zwo ri ya zwino ndo vha wana hafha zwino hu tshi na muthu ane a ḓo ri hehe u na mini mini ha nahone a thi muḓivhi, hafha ndo bika zwo vhibva ndi khou tou zwi pfa uri ya ndo fhedza ngavho hafha. Siko pfesesa unga luimbo lu no nga shy ndi lune vhathu vha lu takalela nga maanḓa. Na nṋe ndi tshi bva studio hafho ndo zwi pfha zwa uri ndo bva ndo bika. Ende tshiṱori tsha hone tsha takadza nyana ngori ra ri khou bva Royal Harry Royal Festival hafhaḽani hu tshi itea iḽa khaedu ya uri nda poswa nga maboḓelo na mini. Ndi kha ḓi humbula kha ḓi ya ndi nḓilani ndi kha ḓi ya studio ndi tshi rabelela thabelo yanga nda ḓi ri murena arali ndo tea u vha hafha no ita zwine nda khou nyanga u ita zwa muzika a vha ri ndi vhe na luimbo vho lune lwa ḓo nṱuṱuwedza. Holuya luimbo lwa mbo ḓi bvela khagala kha heiḽa session. Na zwi pfa uri hafha zwino ndo fhedza ngafho tshoṱhe a u tshena u huma. 086 0002503 lokovhela phalaphala. Lokovhela Miss. Ah, ndi khou amba na nnyi? Vha khou amba na Ravhambani Peter Lufuno bva kwa Masiko na Magoro. Khoyu una Rams. Ee, nda ndi khou mu vhudzisa uri o vhuya a shuma na mushumo wa buḓo ḽe a ḽi gudela, hone u na muṱa na muṱa wa u khou dzhenelela na kha zwa muzika kana u zwi ita eṱhe ndaa? Vha ḓo thetshelesa radioni. Khedzo mbudziso nga mbili una. Ya, mushumo we nda u gudela wone ndi kha ḓi u shuma na ṋamusi. Nga profession nga nga tshi nga tshikhuwa vha ri ndi computer si computer scientist, ndi software engineer. Ya hezwi zwi fhindula iḽa mbudziso yo thoma. Ya vhuvhili ndi ḓi shuma na murathu wanga, ndi ene manager wanga na business partner, ende na muṱa woṱhe vho ḓi zwi pfha na lady ya kha ya muyani hanefha i kha ḓi ṱalutshedza zwa uri hai thikhedzo i hone na hayani. Hai, hu khou ambiwa muṱa waṋu ini muṋe. Wanga. Ai a ri thu swika hafha ndi kha ḓi vha muṱuku. Mara na muthu. Ya muthu hone. O muthu hone. Ya ndo kumfara nga zwavhuḓi nga maanḓa so eh songo ya nda thithisiwa. Ndi henevha vhane vha vha kha zwileludzi zwa vhudavhidzani kana ene u kha ḽiṅwe buḓo? Hafho zwino vha amba Tshivenḓa tshiṅwe tsha deep. Ndi khou amba uri u kha buḓo ḽe ḽine na vha khaḽo kana u ita zwiṅwe zwithu? Oh, u ita zwiṅwevho. Oh, okay. Eh. A ri nga si tsha vhudzisa ri tshi ya phanḓa. Ri khou tou zwi vhona zwa uri hu na luvhondo lune lwa vha hone hafha fhethu. Kha ri ḓo lavhelesa musi ni tshi bvisa nyimbo nnzhi dzo yaho ngo fhambana nga murahu musi hu tshi itea hezwiḽa zwo iteaho. Ndi khou tama u sala murahu zwe zwa itea Royal Heritage Festival. No gonya stagini musi ni tshi thoma u performer. Khamusi nga zwenezwo zwo iteaho zwine a ri ḓivhi uri hu nga vho mini, mara vhathu vha thoma u ni posa nga maboḓelo. Ho vha hu tshi khou itea mini muhumbuloni waṋu hu tshi khou itea zwiḽa zwithu, ngauri habe ini na ni sa khou performer KwaZulu Natal hune ha ḓo pfhi a vha khou pfesesa luambo, na ni khou performer hayani hune ha vha na vhathu vhane vha amba luambo lwa haṋu. Ho vha hu khou itea mini muhumbuloni waṋu nga tshiḽa tshifhinga? Zwo vha zwi tonga muloro u sa takadziho. Ndo ḓi pfha na musi ndi tshi ṱuwa hafhaḽa fhethu mbilu i tshi khou lemela nga maanḓa. Ndo vhaisala uri vhathu vha hashu hanevha why vha tshi nga tou ngita ngo ralo. And then kha nṋe I think u amba ngoho ndi uri ho ḓivha na muhumbulo wa uri ndi khwine nda tou litsha ṱhaṅwe, mara muzika ndi zwithu zwine na nṋe ndi pfha zwi tshi to ntshidza. Zwi tonga therapy ngori thi ḓivhi uri therapy ndi mini nga Tshivenḓa, mara ya zwi zwi thusa nṋe zwa dovha zwa vha na impact ya vhuḓi kha vhaṅwe vhathu vho. So tshifhinga tshi tshi ḓiya nda pfha uri ndi nga si kone u litsha hezwi zwithu ngori nṋe ndi a zwi funesa nga maanḓa na zwone zwi tonga zwi a mpfuna. Ndi hanefha he nda vha nda ya studio ndi tshi tevhela nda ita iḽa thabelo ri tshi yo rekhoda Shy. Arali hu na vhathu vhane vha khou thetshelesa nga tshino tshifhinga vhane vho vha vhaṅwe vha vhathu vhe vha ni posa nga maboḓelo, ni nga ri mini khavho? Ndo livhuwa. Heiḽa tshenzhemo yo ngita uri ndi pfesese unga ndi nga pfuka tshiṅwe na tshiṅwe. Ahuna tshithu tshine tsha nga mbalela ṋamusi, ahuna tshithu tshine tsha nga ntsisela fhasi. So yeah. Thikhedzo hayani na yone ndi a tenda u fulufhela shela mulenzhe nga maanḓesa kha uri khamusi ni ḓiwane ni sa khou nyama, ngauri musi zwo itea ngo rala ei u funa u vha na thikhedzo khulwanesa, ngori nga noṱhe a thi vhoni uri na ni tshi nga zwi kona nga noṱhe. Vhoṱhe vha hayani na vhangana vho ḓi bvelela, vha khou ntikedza, vha khou nṱuṱuwedza. Ha vhona uri hu na luṅwe luambo, zwi amba nga tshikhuwa vha tshi ri any publicity is good publicity. So ndo ḓi wana na kha tshiḽa tshifhinga zwi khou itea hu na vhaṅwe vhane vha ri ndi nnyi una Rams. So vha ḓi wana chance vho tsho ita uri vha swike vha thetshelese muzika wanga. Zwa ḓi nthusa vho na nga iṅwe nḓila. Na ḽa mafhungo ori tshiṅwe tshifhinga nyimele i a itea, yo itea u ḓo ni vhaisa, mathina khayo u vhaisala houḽani hu bebiwa zwiṅwe zwithu zwiswa. Kha ri lavhelese mafhungo a u shuma na vhathu vhanzhi vho yongo fhambana. No shuma na vhathu vho no tonga vho Speedstar, Shekhinah, Muzi na Black Coffee. Zwi vha zwo ḓisa hani uri ni shume navho? Hu na vhathu vhanzhi vhane khamusi vha vha tshi khou tamba navho vha aluse muzika, ngori ndi vhona ungari u shuma na vhaṅwe vhathu zwi a thusa uri ni kone u alusa muzika waṋu. Zwi vha zwo ḓa hani? Ndi nnyi ono founela muṅwe? Ndi nnyi ono ṱoḓa muṅwe uri hu kone u bveledzwa muzika? Zwoṱhe zwo ya nga kana zwo itea nga nḓila dzo fhambananaho. Ndi soko pfha unga ahuna, a hu tovha na method wo to calculate une muthu anga tori ndi tea u ita hezwi uri hezwi zwi itee. Ndi soko pfhesesa unga wa ḓi bvisela khagala, wa ḓi vhetshela hanefho hune vhaṅwe vha ḓi isa hone maṱo kana nḓevhe, vha ḓo ḓi u wana. Ende arali vha khou pfha vha tshi zwi takalela zwine vha khou ita, vha ḓi wana, vha ḓi, vha ḓi ḓiwana vha khou nyaga u shuma nayo. So muthu no nga Black Coffee zwo ḓi itea sa zwezwiḽa hu na event haningei hayani, ra ro bukwa kha show nthihi, ene o vha kha ḓi performa later later nga hu tshi vho maḓautsha, nṋe ndo performa earlier nyana. Fhedziha a ḓi ri a khou reiliwa a khou ḓa hanefhaḽa venue, ha vho na muṅwe muṱhannga no pfi Koyasi a khou tamba nyimbo hanefha goloini. Koyasi a ri fare hafho kha Koyasi, ri thoma ra rengisa. Musi ri tshi to vhuya fhedzi ri khou thoma hafha kha Koyasi. Hey Koyasi, ri khou livhuwa nga maanḓa ngori khou pfha uri no ita zwithu zwavhuḓi nga maanḓa, mara ri khou tea u thoma ra rengisa. U dzula vha tshi ḓivha balance ya TV license yavho zwino zwo no leluwa tshoṱhe. A hu tshena u ima kha miduba na u rwela luṱingo. Kha vha sokou SMS nomboro ya ID kana ya akhaunthu yavho ya TV license kha 44210 vha ḓiwanele tshikhala tsha u ṱola zwi mulayoni nga tshihaḓu nahone zwo leluwa. Mbadelo dza SMS ndi dzo ḓoweleaho, hu ḓo shuma milayo yo tiwaho. TV licenses kha vha badele yavho vha ite tshanduko. Yes, a lot. Zwino heiḽa ndi goloi ya miḽoro yanga. Ri khou amba goloi ya maimo. Vhaṱhannga vhashu, ndi a ni anela. Zwenezwino ndi ḓo vha ndi tshi khou i reila heiḽa U tou goloi. fana na inzhini ya heiḽa goloi, muvhili waṋu nawo u a ṱoḓa u ṱhogomeliwa. Vhaṱhannga vha hashu, iḓani ni tou ḓivhona ni kha lunako no fara nḓila yone ya maanḓa na vhuhaka. Ha Men's Clinic International, ri a pfesesa ṱhoḓea dza vhanna ngazwo ri fhano u vha thusa u tshila vhutshilo ha mutakalo nahone vho takala. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 0860 362 867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. 20 wa minete ndi livha kha wara ya vhuṱahe. Vha songo hangwa muthetshelesi wa Phalaphala FM uri ha nga ṱuwi vha sathu ri ṋea e performance yawe. Ri tou vhona zwavhuḓi vhuḓi uri na heḽi shango ḽoṱhe na vhathu vhane vha vha nnḓa hafhano kha ḽa Afrika Tshipembe vha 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 tshi khou ḓiphina nga mini. Hu na vhane ndi lwo thoma vha tshi khou mu vhona una Rams. Zwino ndi khou vha humbela uri vhone vha songo vha takuwa uri vha kone u ḓivha uri ndi ngani o dzula hafha kha itshi tshidulo tsha ro ḓigeḓa ṋamusi. Khoyu ko ya sungwa ngomu goloini u khou reila Black Coffee a mbo ḓi tamba muzika wa Una Rams. A mbo ḓi tamba muzika Coffee na ene a ri hai oyu muṱhangana ndi nnyi zwavhuḓi vhuḓi. A ṱalutshedziwa upfhi hai ndi muṱhannga wa hanefha hayani. A tshi tou pfha zwezwo a ri hai ndi khou tea u ṱangana naye kha ri izwo. Nṋe nda ndi khou ḓi ndo no swika hayani hangeini ndi khou wana founu i khou lila hafho hapfhi hai vhuyani, tshi pfhi vhuyani nda huma nda ḓi wana a khou tamba hanefhaḽa. Manedzhara yawe a ḓi mmbudza uri hai ro pfha zwithu zwaṋu ndi zwavhuḓi nga maanḓa hoyu munna u ḓo amba na ini a tshi fhedza hafha. A tshi tou fhedza ra fhelekedziwa ra dzheniswa goloini ra mbo ḓi reila ri khou ya hanefhaḽa. Nda ḓi vhudzisa mbudziso dza uri ene u zwi konisa hani u isa phanḓa no u release vho muzika wavhuḓi nga maanḓa wa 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 nṱha wa maimo no no ḓi hwala sa muthu vho a ḓi ṋea ndaela. na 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 maipfi a ṱhuṱhuwedzo. Ra ḓi ima hanefhaḽa Tshakhuma ra foda zwinepe a ḓi a ḓi to mbudza uri hai songo ya na vhilahela ndi ḓo ni sendela zwone kha WhatsApp. Nda ḓi wana ndo takala badi uri ndi khou ḓo vha na nomboro dzawe hoyu muthu ngori hai nṋe a thi tu vha muthu wa u phapha so nda sa khou nyaga u dzhaela u humbela nomboro. Mara ya sa zwezwo ndi event ine nda sa ḓo zwi lavhelela hu si zwithu zwine nda nga zwi puḽana. Muthu no nga Muzi nda tshi mutevhela badi kha Twitter yo no pfhi X hano maḓuvha ndi tshi to mu DM kana u mu mention u ita uri a ḓi mmbone vho na nṋe a ḓi ṋea muzika wanga chance a pfha khou takalela ra ḓi shuma roṱhe yeah. Tshi fara tshiṱori tshine tsha vha na ṱhuṱhuwedzo khulwanesa nga maanḓa ngauri vhaṅwe vha ya ofha vha kha ḓi vha na nyofho mara ndi khou vhona ungari zwo ṱuṱuwedzesiwa na nga maanḓesa na nga u ita zwithu zwo vhibvaho muzika wo vhibvaho hu na quality nga maanḓesa kha mbonalo yanu na kha muzika waṋu. Ḓo ni ṱuṱuwedza vhaṅwe vhaimbi vho vhane vha khou thetshelesa muimbi ane a vha uri khamusi u ṋeani zwa zwino khori ndi khou swika ngei hune u na Ramsey a vha hone. Nṋe ndi kale ndi khou DM vho Black Coffee, ndi kale ndi khou DM na vho na vho Drake, ndi khou DM na vho Beyonce mara a vha mphinduli no mphindula. Vhaṅwe vho no ndo no ḓi vha sendela na muzika wanga a vha khou fhindula. Ri a zwi ḓivha zwa tshiṅwe tshifhinga a vha mafhungo uri khamusi zwithu a zwi ngo vhibva kana hu na quality. Ṱhuṱhuwedzo yaṋu ri tshi khou lavhelesa kubikele kwa muzika na kuitele kwa zwithu na mbonalo ya muthu musi a ramuzika. Ndi soko pfesesa unga muthu a lavhelesa mushumo wawe ndi zwone zwithu zwo no thusesa nga maanḓa ngori a u vhilaheli uri nnyi na nnyi a vha khou thetshelesa u ḓi isa phanḓa no u sedza na vhathu vhane vha khou sapota ngori ndi vhane vha vhathu vhane vha u hwala vha u isela nṱha na uri ri no Vhana ro fhaṱutshedzwa badi u vha kha tshifhinga u tshila kha tshifhinga tshine internet na social media ya vha hone. Zwo itiswa ngori muthu a nga ḓi trenda kha TikTok kana hanefhaḽa kha dzi Instagram reel zwa ḓisa zwa ḓi thusa career yawe. Ndi pfha ndi tshi ṱuṱuwedzea nga maanḓa nga vhathu vho no nga vho Gusba vhane Venḓa ha hu duma vhone na muthu no nga Makhadzi ane shangoni ḽoṱhe u khou ya a tshi performer a khou ḓi imbela nga tshiḽa Tshivenḓa tsha hayani. So ndi soko pfhesesa unga isani phanḓa na zwine na khou ita ni tshi vhona sa zwe na amba Miss P uri muzika kha u vhibve na mbonalo a i vhibve u ḓo wana shango ḽi khou zwi takalela nga maanḓa. Sa muswa ni ḓiṱhogomela nga nḓila ḓe mutakalo waṋu wa muhumbulo vhuvha haṋu ngauri heyi nḓowetshumo ine ini na vha khayo a i ngo leluwa nga zwithu zwinzhi nga maanḓesa a si khou vha mafhungo o pfhi masheleni a khou dzhena hu na zwithu zwinzhi zwine zwa itea u ṱoḓa zwithu na sa zwi wane nga tshifhinga tshine na khou zwi ṱoḓa ni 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 pfukisa hani kha mitsiko yo tou raloho? Nṋe ndi muthu ane ndi takalela badi u ita zwithu zwi re nga ngomu ha nature habe nature nga tshivenḓa ndi mini u ita zwithu zwine zwa vha kha mupo kha mupo ya yeah, khezwo so ndi wana zwi tshi nḓisela peace nga maanḓa mulalo mulalo there we go na uri ndi ḓi funa ndi funa badi u vhala bugu ngori ndi a wana ndi a wana nḓivho nḓivho ntswa na na u ḓiyela gym kana u gidima kana u tou tshimbila vho nnḓa wa vha wo bva kha kha hezwi zwithu zwa founu kana social media ngori na zwone u ḓi wana u khou ḓi compare na vhaṅwe vhathu vhanzhi vhanzhi zwa u tswela mutakalo. Yeah I think tshiṅwe tshanga ndi uri ndi ḓo ḓivha na tshifhinga tshine nda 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 dzula nda ḓi geḓa na vha muṱani kana vha hayani ra ḓi ya kerekeni vho tshiṅwe tshifhinga ha ḓivha zwiṅwe zwa zwithu zwine zwiṱukuṱuku zwine nda ita zwo no nthusa. Ri khou vala zwino kha ri ambe mafhungo a Grammy vhaṅwe vha ri upfhi o wana Grammy vhaṅwe vha ri zwo to ima nga nḓila ḓe ndi khou ḓo ri ri a bvisele khagala muṅwe na muṅwe a pfhe. Ai Grammy i hone ndi natsho certificate tshi hone hayani hangeini vhane ra ḓivhana ra vha vhangana vha nga ḓi ḓa vha vhona arali vha soko tenda mara havha vhaṅwe hai vha ḓi vha ḓo to vhona hanefha kha kha Instagram kana mini ya mara yone i hone ndi ḓi pfha ndi tshi takala badi na uri zwi a zwi a ita uri ndi ḓi rwe khana ngori ndi tshone tshiṅwe tsha tshiimo tshine tsha tsha vha tsha nṱha kana tsha maimo Tsha nṱhesa, hafha shangoni. So yeah, ndi ḓi livhuwa muthu no nga Black Coffee o mphaho chance tsho ri ndi vho ndi vhee vho tshanḓa kha kha mushumo wawe, ri ḓi wane ro awadiwa so yeah. Ri khou vala nyambedzano yashu, mulaedza une na vha nawo une na khou sia na ndavhelelo kana thikhedzo ine na tama u i vhona kha lushaka lwa vhavenḓa kana kha vhathu vhoṱhe vhane vha khou thetshelesa ndi ifhio? Ndi soko pfha vhathu vhanzhi hafha South Africa vha tshi ri ra sa khou uri ni bva hanefha South Africa fhedziha na Venḓa so vhana vha hashu vhana vha mma ri vhathihi. Ndi nṋe u na Rams thikhedzo yaṋu kana ya vheiwe ita tshithu nṋe ndi a livhuwa zwithu zwoṱhe zwine na ḓi comment na senda out. Arali ni hone ni tshi nyaga u isa phanḓa no no ṱoḓa kana u achiever miloro yaṋu ndi ni ṱuṱuwedza uri ni isa phanḓa ngori ngoho ngoho zwi a konadzea. Thomani hune na vha hone ende na isa phanḓa nga zwiṱuku nga zwiṱuku ni ḓo ḓi wana ni tshi vho swikelela zwine na ṱoḓa zwone. Ni khou tama u ḓi vhona ni gai kha miṅwaha ine khou ḓa? Miṅwaha ino khou ḓa ndi khou nyaga uri khamphani ine ra khou i fhaṱa i hule nga nḓila ine ndi ḓo kona uri ndi focus khayo full time, ndi ḓi wane ndi khou ḓi ya vho maṅwe mashangoni ndi tshi yo performer, na uri vho ndi ḓi wane ndi kha tshiimo tshine nda nga kona uri ndi takuse vhaṅwevho hune nda vha hone ya. Nga ḓi mufuna Drake nga maanḓa. Nga maanḓesa. Una ndi khou livhuwa nga maanḓesa no kona u swika na musi kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa Thiri. Ndi livhuwesa u hostiwa nga nḓila ya vhuḓisa. Ndi khou livhuwa na tshifhinga mutshilisi wa Phalaphala FM yo mbo ḓi ita 20 wa minete ndo livha kha awara ya 9. Kha ri tende uri mathina mbekanyamushumo yashu ya ṋamusi yo tshimbila nga u tou rali. Heyi tou vha nḓila yo vha ḓisela u na Rams. Musi ri tshi lavhelesa vhutshilo hawe ri dovha hafhu ra ḓivha na u pfesesa uri ndi ngani a hone fhano kha ino mbekanyamushumo. U ḓo vha a tshi khou ri ṋekedza vhuimbeleli hawe ha nṱhesa. Vho mu pfa musi a tshi khou amba uri vhathu vhanzhi vha vhona ungari ha bvi fhano kha ḽa Afrika Tshipembe ngauri tshikhuwa tshone tshi bva nga dziningo. Zwino vhone vha ḓo zwi pfa uri hai ndi ṅwana wa hayani ngauri na musi a tshi imba u imba nga luambo lwa hayani, luambo lwa ḓamuni. U bva kha Miss P na mubveledzi Jones Mr Lover Lover. Thetshelesi wa Phalaphala FM vhone kha vha vhe na madekwana avhuḓi. Musi a tshi tou fhedza vhuimbeleli hawe ri ḓo vha ri tshi khou ya mafhungoni a awara ya 9 a kona u tevhela mbekanyamushumo ri a dzedza. He nda vhanna vhashu kha ri ambe nga zwiṅwe zwithu zwa vhuṱhogwa a si izwi mutakalo wavho ndi wa ndeme. Ndi tshifhinga zwino ri tshi amba ngawo thwi. Ri a zwi ḓivha uri zwiṅwe zwithu zwi a konḓa u amba ngazwo fhedzi a zwo luga. Avha vhoṱhe fhano ha Men's Clinic International thaidzo dzavho. Vha songo tenda thaidzo dzavho dzi tshi vha fareledza kha u tshila vhutshilo ha mutakalo. Kha vha kwame vha Men's Clinic International, fhethu ho tsireledzeaho ha thaidzo dza vhanna. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 086 036 2867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vhathetshelesi vhashu vha vuwa vha tshi khou ṅwethuwa vha na mutakalo woṱhe ngauri vha a ḓivha uri vhahashi vha re na vhukoni hoṱhe vha tshiṱitshi tshine vha tshi funesa tsha Phalaphala FM vha ḓo vha ḓisela khasho ya maṱhakheni. Lotsha, heyi mbekanyamushumo ndi vhanḓilani. Ndi matshelo. Na uri sa tshiṱitshi ḓuvha na ḓuvha, tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe, vhusiku na masiari, ri vha ro ḓilugisela u ḓiphina na vhathetshelesi vhashu. Ri pembelela u fhedza miṅwaha ya Two, one, two, fuṱhanuṱahe one, ya two, u fusha check. vhathetshelesi vhashu nga muzika na mafhungo a shango. Ee, hu thola masipala nahone hai. Ri khou vhona zwezwi zwo nyaga attention. A huna u actor une a tou pfi hoyu ndi a special. Ri mvumvusa hu si na u ima. Ri pembelela miṅwaha ya fuṱhanuṱahe. Phalaphala FM. 1, 1, 1. Sounds fine. Matombo a khwinesa nahone a fhisaho. I feel good. I feel nice. Oh Lord, what a feeling. Vha kha Phalaphala FM. Fall in love, oh, you dey make I fall in love, oh. Me, I don't know what you do me when they make I fall in love. Matombo a khwinesa. Nahone thi khou ṱoḓa u amba manzhi, 4 bedroom na garage, nda vhulefhela tshifo charge, zwinzhi nda zwihumbula muya wanga wa vha fhasi. 87.9 to 107.8. Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Nda vha thetshelesa. Ndi muthannga wavho una Rams. Kho ḓo vha ṱanzwa nga nyimbo dzavhuḓi vhuḓi. Yeah. Ndi khou ṱoḓa ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Ndi khou ṱoḓa ane a ḓo mpfuna, tsha thi mu wana. Iya, ndo tou rali. Ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Ndo tou rali. Ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Yeah, yeah. Ndo tou rali. Ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Ndo tou rali. Yeah. Ane a ḓo mpfuna. Kha ḓi vhona mulalo. Yeah. Anḓadze nga dakalo. Whoa, girl, I could get you wet, wet, wet. Yeah, a ḓadza na milambo. God must have spent some time on all your features. Vharuṅwa vho gwadama a tshi sikwa. I put a ring up on your finger. Yeah, nda nga tou mu wana. Whoa, ndi khou ṱoḓa ane a ḓo mpfuna. Ndo tou rali. Ndi khou ṱoḓa ane a ḓo mpfuna, tsha thi mu wana. Oh yeah, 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 yeah. Ndo tou rali. Ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Ndo tou rali. Ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Yeah, yeah. Ndo tou rali. Yeah. Ane a ḓo mpfuna, ndo tou rali. Ndo tou rali. Ane a ḓo mpfuna. Damn. We made it to 2020. What a wild ride. The world is constantly changing. Holu zwino I think the best thing to do is ndo tou ṋea be ndivhuwo. grateful and change with it. You know? J smash, J smash, smash, keep smash. Ndo livhuwa, ndo livhuwa, ndo livhuwa. Know that I'm grateful. This life I live, for the air I breathe. Ndo livhuwa, ndo livhuwa, ndo livhuwa. Know that I'm grateful. This life I live, for the love we get. Yeah. Ndo livhuwa, ndo livhuwa, ndo livhuwa. Know that I'm grateful. For this life I live, for the air I breathe. Ndo livhuwa, ndo livhuwa, ndo livhuwa. Know that I'm grateful. For this life I live, for the love we get. Ndi renda Yehova, yeah, ndi renda Yehova. A si nga maanḓa kana nungo, nga ndoṱhe a thi koni. Yeah, ndi renda Yehova. Vho nkonisa ndi vho bva na kha mafhungo. Damn, I'm full of life. I give thanks 'cause I'm still alive. Whoa, grateful of life. Can't give up 'cause it's do or There's a lot of things die. I'm grateful for. But your pretty face could top the score. It's funny 'cause it's been up there. And that's funny 'cause and that's funny 'cause your mind in one of the places you ain't never ever been before. Still wanna hear Pops tell me he's proud. Know that is a blessing he's around. Still wanna perform for mega crowds. Skipping different towns, hit up in the but for now. Dirty Woo, I'm just happy to be here. Know that I'm grateful. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Dirty Woo, dirty woo, dirty woo. Know that I'm grateful. This life I live, for the love we get. Dirty woo, dirty woo, dirty woo. Know that I'm grateful. For this life I live, for the air I breathe. Yeah. Dirty woo, dirty woo, Ndo livhuwa, know that I'm grateful. For this life I live, for the love we get. Thabelo dzanga, thabelo dzanga, thabelo dzanga, dzo fhindulwa. Thabelo dzanga, thabelo dzanga, thabelo dzanga, dzo fhindulwa. Yeah, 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 yeah. Karierote, yeah, karierote, yeah, karierote, whoa, yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa, karierote, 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 karierote. Whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, it out of way, yeah. Whoa, yeah. Don't you wanna start a relationship and be the only one I'm dealing with, yeah. It doesn't have to be too complicated, yeah. Darling, I know you like the simple things, like a board full of cheese or a day by the beach. I just thought I should speak, say a prayer, pray for me. We could be so in love, can't you see? I like you. What if you and me were meant to be? Can't you see? I like you. I really like you. I really, really like you. I like you. Yeah, I like you. And if we're starting this relationship, won't fool around, I'll honor our commitment. I like the way you got me feeling, babe. And you know me, I like the simple things. Yeah, like that dot on your lip, how you grin when you speak. It feels like a dream when you're right next to me. We could be so in love, can't you see? I like you. What if you and me were meant to be? Can't you see? I like you. Whoa, whoa. I like you. Whoa, I like you. I really like you. I really, really like you. Yeah, I like you. I really, really like you. I really like you. I really, really like you. Yeah, I like you. I really, really. Ndi Luwesa, ndi muṱangano wavho. Rams.